A very good morning, everyone. Aji laga news tu hoile shuru kuribo. Sabse age khobor tu hoile ase ki Nagaland Tribes Council khan pra tu hoile etu ILP, Inner Line Permit tu Nagaland laga sob jaga te implement kuribole lage koina koise. Nagaland Tribes Council laga President Tonio Yepthomi pra Chief Minister Neiphiu Rio ke representative di kena koise ki Nagaland Pradesh te tu hoile tribal state aru tribal laga area ase. Etu nimite existing tribal te compact area khan nalage koina koise. NTC pra janaise ki Inner Line Permit tu hoile Nagaland form hoi kena thaka samay te implement hoi kena ase. Etu tu hoile state laga genuine citizens khan ke business kuribole nimite Nagaland te bohibole aru state te tu hoile manu khan ke visit kuribole nimite rukha laga nohoi koina koise. Khobor ekta paise ki Manipur laga Director General of Police P Dongel pra jaha kali laga din te janaise ki security forces khan karne situation tu hoile itya bhal hoi kena ase, aru jodi kun manu khan pra problem tu aru bi create kurile tu tai khan laga upor te strict action lobole ase koina koise. State government pra etu ADGP, Additional Director General of Police Intelligence tu hoile Ashutosh Sinha ke overall operational commander te appoint kuri kena ase koina koa ase, aru tai tu hoile Manipur laga halat upor te sabole ase koina koa ase. Khobor ekta paise ki Nagaland government pra Oil Exploration aru Production Register of Indigenous Inhabitants of Nagaland and Nagaland Village and Tribal Council Act 1978 laga bhitor te May 9 laga morning 11 AM nishina te tu hoile ekta consultative meeting lobole ase koina koa ase. Khobor paise ki etu meeting tu hoile State Banquet Hall, CM's Residential Complex, Kohima lobole ase koina koi ase. Etu meeting te tu hoile Chief Minister Neiphiu Rio aru Deputy Chief Minister khan aru Nagaland Legislative Speaker khan, sob ministers, MPs, Lok Sabha and Rajya Sabha, advisors, MLAs, Chief Secretary aru senior government officials khan bi etu meeting te tu hoile hissa lobole ase koina koa ase. Etu meeting te tu tribal hohos aru tribal bodies khan ke bi representative pathabole koise koina khobor ekta ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile CBI khan pra West Bengal te primary teachers recruitment scam laga case opor te former education minister Partha Chatterjee laga aides khan laga ghor opor te raid kurise koina koi ase. Central Bureau of Investigation pra janaise ki scammers khan pra candidates khan ke tu hoile poisa khan mangi kena primary teacher laga post nohoile bi etu kam khan tu hoile dibole promise kuri kena thakise koina koa ase. CBI pra tu etu raid tu May 4 laga din pra shuru kuri kena thakise koina koa ase. Etu raid kuri thaka samay te tu incriminating documents aru articles khan bi recover kuribole parise koina koa ase. Etu opor te documents khan kiman pai kena thakise, etu khan sob laga scrutiny tu hoile kuri ase koina khobor ekta ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta paise ki Nagaland laga 209 students khan tu hoile juntu etu Manipur te study kuri ase, tai khan itya bi Manipur te ase koina koa ase. Nagaland government pra etu students khan karne ekta helpline number bi ulai kena thake. Etu number te tu hoile students khan pra phone kuri thaka samay te tu phone receive na kure koina koa ase. Etu students khan aru Naga manu khan juntu Manipur te phasi kena ase, tai khan ke Nagaland te wapas anibole karne jaha kali laga din te Kohima laga 5 NST bus aru Dimapur laga 5 NST bus tu hoile pathai di kena ase koina khobor ekta ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.